Satgaon Rongkroya Barim Ronghang arong along Rongker karkli pon. Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along ta Than Rongker karkli mesen pen pechun pon. Thangthang niphai 6 arni pen Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Assam Book Fair kapedo ponji aputhak Karbi Anglong a Deputy Commissioner pen birta amei kapedo. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Satgaon Rongkroya Barim Ronghang arong along Arkoi niphai 5 arni Rongker karkli pon abirta KAT News asai hem along nangle. Aningkanvang asonsi peningkan lethot ta Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong angkang along Rongker karkli paman pon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Satgaon Rongkroya Barim Ronghang arong along ta pini Arkoi niphai 5 arni Rongker arkli pon. Adap porphai 8 apor kurusar atum pen arkli pon. Dhonsing Ronghang pen Hemphu Mukrang Rasinja, Hemari Ronghang pen Longri Arnam lapen Honsing Ronghang rong asar pen Longchap Sarpo, Rong Anglong Athan, Dongka Sarpo, Dongka Riso, Panichok, Kumbir, Murti arkli pon. Bangso along rong mekar, rong arat, sarpi sarpo, kebi kethe kadokave bang 100 sose armu chetong rinti. Vomut vokan mesen lapen rong rup mesenji, keso kesung aveji, lapen rong rup klar-et pensi doji pusi rong asar Honsing Ronghang pen pachini pon. Kardom, itum pini dak Rongkroi, Honsing Ronghang arong ke netum ako penta pirda Rongker klembom, ta pirda Rongker klem ke ha nephu Sarpo Ronghang pen pini anta laso Rongker abang netum pini anta klembom lang. Pen pini keklem non Sarpo Ronghang pen a-ove pen ke ove throk le-etlo, non ne pen. Non ne abang ke ahok ne kardom rat atum aphan chethanlo, ne men abang ke Honsing Ronghang. Ne polar kecho pen Honsing Ronghang lapen laso netum pini pirda Rongker pu abang ke netum pini kesung kephui aphan kali ke, keboi phui aphan kali. Netum ke Karbi Karbak aso ke pirda do nang, pirchung do nang, Rongker Rongop do nang pusi netum ha nephu adin pen angthun netum pini anta netum lasi klembom. Lapen pini netum keklem ta karkli tame, chephi tame, vomut tame, vokan tame, netum vomut me-et, vokan me-et, lapen bi angthin, phak angthin ta, pini kesung aphan thanthe, keso aphan thanthe, kangthak aphan thanthe. Me-et mephu masi nangthan, lasi ne kadokave la nemekar nemethur aphan ta, peningkan isi ke Rongker det pen abang ke keso abang aveji, kangthak aveji, kesung aveji, keboi aveji, itum kekhi kekhan, itum la sar isi along kur 100 do, kur 1000 do, don 100 don 1000 do arat tame, kebi chirim tame, peningkan isi ke klar-et pen doji pusi ne la mekar methur aphan ta, ne secretary pen sangtar along pen, lasi ne rat aphan ta, lasi ne kethan, sangtar lo lapen karkli chepiji ta lasi than. Karbi anim ateng Karbi Anglong angkang Rongker padodunsi chiklo arni ketur adang monsam kapadoji aphan arnam arni pen chepame pon rinti. Karbi Anglong adang thebi rongsoso rong-op pen chenglok rongsopi-an riso ejang aklim angphar sarpi sarpo kedo-an rengdok rengni kedo longji aphan lapen avur akrem bengphan pen kachingvai thekji aphan pura Diphu rongsopi pen chenglok Karbi Anglong angkang Rongker arklidunsi keme abor kanhang rinti. Diphu rongsopi penang an arong along Vophong Rongker, Pirda Rongker, Riso Rongker, Havar Rongker heihui arklisi ningkan vangphak ningkan vangchor keme kechokji aphan arnam ahirjume hangpon. Diphu rongsopi Rongber Rongthak, Rongchingri, Men Phangcho, Kanya Teron, Diphu Lumding Road kilometer 8 pen chenglok penang an adim along Rongker arkli do. Bokajan Subdivision, Howraghat Subdivision lapen Rongkhang anat ta Rongker karkli dun abirta KAT News asai hem along nelitum apherangke atum pen birta nanglobomlang. Karbi Anglong District Administration pen mo nangklang Thangthang niphai 6 arni pen Hithi Rui apharman Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Books Fair padoponji pusi pini Karbi Anglong District a Deputy Commissioner pen birta meiphasi pachetakpon pusi KAT News along birta nangle. Mo nangklang Thangthang niphai 6 arni pen Thangthang niphai 12 arni an Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Assam Books Fair padoponji. Laso Books Fair along detpi arongsopi Delhi pen chenglok Bangladesh heihui adet penta nangchetongdunji. Deputy Commissioner Madhumita Bhagawati pen pini Diphu Circuit House along pini birta meiphasi laso birta, birta ke-ap ahamphang aphan than pachini. সন্ধিয়ালৈ আকৌ সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান থাকিব। 10 ফেব্ৰুৱাৰীত যুৱ লেখকৰ সমাৰোহ এখন হ'ব আৰু সন্ধিয়ালৈ সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। 11 ফেব্ৰুৱাৰীত আলোচনা চক্ৰ হ'ব, লোক পৰম্পৰা চৰ্চা আৰু গ্ৰন্থ প্ৰণয়ন আৰু সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along Arkoi niphai 5 arni Than Rongker karkli mesen pen kapachunpon abirta nangle. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Than Rongker karklipon asonsi penang an adim along theklong. Lasonsi Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along Rongker pamanpon. Bangso along karkli kaphejo atum lake Hemphu Mukrang Rasinja Khorsing Terang, Diphu Athan Chandro Terang, Inglong Kiri Chandra Sing Terang, Inglong Ariso Moja Sing Ronghang, Longrung Longsing Tisso, Thanmurti Holiram Teron lapen Longle Ahi Padmeswar Rongpi atum pen arklipon. Karklipon ahut vomut vokanta mesen lapen rongrup mesenji. Klaret pen doji aphan arnam along hirjume chohang rinti. Bangso along SGB Rajendra Terang lapen rong asar, rong amekar, rong arat bang pharo sose atum chetongdun. Neli ke ladak Baliram Terang arong, Lumding Road 4 kilometer, labangso Rongker Committee along nelisi, neliphansi President arpu nangkangvai amatsi dak neli pining Rongker aphuthak abangke nelitum chirung chirek rong isi pen kadokave town pen bithe pen chirung chireksi jo nelitum ningkan 57 sose nelitum ladak cho-arkli chophejo hako aron phisar phusar angthun pen, laso angthun ave pen klembom vangbomsi pini an sitame kabisas abang nelitum thepik. Laso kabisas ajoine cho-arkli chophejo bomlo. Nelitum abang muthote dak nangkerai nangkekom mepik rengdok rengni sarpi sarphu kadokave aphan sitame boche arong ingtung arongsi kedo. Jo nelitum ladak Baliram Terang arong pen kachethok kachijirpon a-arnam amo lapu helo. Nelitum la Hemphu Mukrang Rasinja lapen Inglong Kiri akesar lapen la Inglong Kiri ariso lapen Diphu lapen ke dak alongrung, dak nelitum arong amen ta isi Longrung pulo, laso a cho-arkli chophejo chethok chijirpon bom, labangso alongrung kangbop akung amatsi nelitum ke kedolo. Labangso arnam aphan kethok kejir ke ale pu abostu abang nelitum aphan nangkanghon ba ilitum Karbi Karbak atum aphan nangkanghon, dak arat aphan kanghon mepik, gotei pirthe choklem chodam kiri karlan inglong arlok kedam sitame dak nangkerai do, lapen hala murti abang ta dak nelitum chethok chejir pon lapen longle ahi-i labang tame nelitum chethok chejir pon. Lapu-an nelitum la do-an sitame nelitum aphan kerai ha phusar phisar angthun pen an tame nangkerai abang non pu sitame mepik. Laso ajoine nelitum ning chethepik, laso ajoine si nelitum abang chethok chejir pon. Non pu anta, non ove kimi an pu sitame nelitum rimdun ingtung ba klemdun ingtung ba klemdun ar-i hur nangji pusi neli ahin pen ta matha. Lapen la gotei longri longpat, longri isi longpat isi aphan an sitame kerai kekom lahai sitame do. Lasi neli ahin pen abang ta lapu-an si thanlo sitame la kurusar atum ta anuttin pen sitame nangpachethandun nang. Koloso koloso si kosonsi kerai kekom ma ma koloso abang si keklem alangli kethok kejir ke-ot ma nangpachethandun rep nang. La nelitum aphan kedamtang ko-an lone sitame nelitum aphan kerai kekom ningkan arjon ningkan kangthim pu sitame nangkerai nangkekom do lapen non kevangjilang sitame aningkan laso moning non pu laso adak laso adi aphan an sitame nelitum chirung chirek him phek-e kelang an tangka maha kelang an nelitum dak rong isi rup isi pen puchot ta kali, nelitum along dak alongle do, town along pen bethe an sitame alongle do, alanglitum sitame aning chingsampik lasi chirung chirek alanglitum tame nangchipidunpet, nelitum chingripet. Lasi ningkan isek choklem me chodam me aphan hirjume kechohang. Laso hirjume abangke la chethok chijir non la vomut vokan langthe langpong along pen ta nelitum aphan nangthanji. Ningkan isek keklem me kedam me kosonji ma mo nelitum dak along pen ta angthek chelongponji. Hirjume nangtum aphan paji alot. Aningkanvang asonsi pining ene, la ningkan kimi January chiklo pini an tarik 5 si nelitum kaita Rongker vel pen 1966 pen non sarpi sarpo pen vangbom amara aphrang sarpi sarpo pen chevai alo sita nelitum non ave atum ta pusi bor-i pon dambomsi non pini arni atum chethok chilingli ke la dak Diphu at mane laso athan sarpo longri sarpo athan si ne klembom. Pen damtang ke mut bokan ke me asonsi theklong ba kedamtang ke mepun me asi kado rat det atum ta lasonsi joi kejoi aphan nelitum laso havar hapat, piso so ba kebuching tung kono ke ketok kelang hin pen osomar na kado kave ta mepun me asi theklong. Kardom pan kan. Korban te choklo. Nangmen chethan. Neli men Sarlong Teron, neli ladak Boriram Terang arong Borwa kam si klem. Moja Sing Ronghang, ke arpu abangke neli abangke la, thana riso si klemlo. Neli men Sondro Terang, neli pining pen ningkan hini lo keklem, karkidun, sitame neli Diphu athan si neli arkidun-ikbom. Neli men Podmeswar Rongpi, neli ke longle hi isi klemdunbom, pining pen ningkan pho an abangke klemdunlo, lasi nonputa maju manja bom. Men Longsing Tisso, lasi ne klem ke alongrung si karkidun. Aho puruk pen lo karkidun ke, oh, sar, neli ong neli ni atum do pen lo karkidunbom ke, la klemdun, klemdun pensi non an ke sarap. Dana ke manthu do yo. Lasi la-an avelo to. Neli laso Arongker a-committee along president arpu si neliphan nangkepi-iklo, sitame ove kimi sitame dak arong asar atum pen tame charli nangpo, bor-i nangpo pu karkli phejo tame pu neliphan nangkepinkhat nangkepinlar ajoine si neli la murti abang si klemdunbom. Lasi la murti abang tame nonpu nonben sitame inglong arlok kedam, rit jai kedam pu sitame kopine pine, pine kepachoi tangho ba kopine kether tangho, pine, thengtut thenglong keparjan tangho, lapuson ta ave chitheklongle. Lasi la murti keklemdun abang ke neli ta cherapdunbomlo. Lapen neli aphrangsi jo la media korte atum aphan sitame alanglitum KAT News pen kevang, alanglitum aphan tame choro parpiklo. Ladak non nelitum along Baliram Terang arong asonson aphan sitame nelitum Rongker Rong-op pu rat det setame nelitum aphan ta nangkepatheklongji ba nangkepachiniji ke alanglitum la KAT News ahin pen nangvangsi nelitum aphan setame nangpachethangdun longpo, labang neli ahokpet neli ning aklong pen alanglitum aphan setame kechoro pajirlo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Second All Assam Non-Ranking Badminton Tournament 2023 in loving memory of late Klengdun Teron. 6 and 7 January 2023, venue Waisong Indoor Stadium, Dongkamukam. Organized by Lightning Club, Dongkamukam, West Karbi Anglong, in collaboration with Dongkamukam Sport Association, Dongkamukam, West Karbi Anglong. For more info, contact given on the screen. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Borlangpher Langkangsam Tokbi arong along ta Than Rongker karkli mesen pen kapachunpon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Karbi akhei aron barim Honghari adhorom anim kirim atum pen aningkanvang asonsi Arkoi niphai pho arni Than Rongker karkli kapido. Lasonsi Lumbajong constituency keparlo Borlangpher Langkangsam Tokbi arong along ta Than Rongker karkli ajaimek pado. Lasonsi rong asar Biren Tokbi anparta kurusar atum pen kethanpon ateng ke vomut vokan ta mepik an pusi pachinilo. Anparta rong isi rup isi atum pen kecho kejun aning arong chipisi ingsamjin pen Rongker karkli ajaimek pechunpon. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.